Jangja? Oi, ko Jangja. Pilo po ho? Nangpai konatlo ko do ke? He maka, nangpiso nangsi chini po konat ma do ke? Nangpo halason helo he. Sorry. To ti ko Jangja ho, nangthan pakat ho, nangpai nangsi do ma ho? Nepai ke ante non nanglo ane choi aphan han ane tun ke ante. Eh, eko mepiklo ko. Ta kopo nephan hor nangpidam tha. Cheteng anta me sika ke nanglunpo da. Hor ke nangdam abhara ke ante. Nangphan sika ke nanglunpo ti ko kedam anam lo. Da, damlo da. Nangpai han thari den ta di van join lo ko. Jok, lason pute nang nangpidampo. Ne non damphitpo. Eh, sika ke longlepo hela ho. Junchi meme ongni. O Korpi, Korpi. O Korpi balo, nalo nangpang ke ho. Ho nangchon ta ho. Bai no malo korjang atum la hem arlo reels ke kancholo hong do vangve le ma. Ne Korpi vangve ko dak hem puta lo ini thupo. Nala tepo nang ke. Nang long ansi vangrai lo di Korpi. Pi pala tepo pine asai do ma. Tepo ke pu nang Korpi bolo phaning thum dam dera nar pak dera hem van de no pusi nai toy ka sine ke vanglo Korpi. Nang ade tepo kai ke nang chongthui rong diri. Nang kachongthui kalilo Korpi. Nepai ke nangphan apamun pi kangtung ong thu ke. Amek jang ekthe ano jang ekthe lo. I chodak pa. To tepo nangthan no pi kam si vang ma ne reels bonai nangpadisturb ri tepo. Hehe, nang lokhai pu hor cheteng nanglun tha tho Korpi. Ba laso lokhai non te hor junpik ti tepo. Amun pi mandet pen hem nangdun jura ingchek thop thop ahe Korpi na. Hai tepo. Chenam ta tepo nang koson lo hor ponpo ke, ahor ke do pangvui belang. Ne do mati Korpi ho hor pangvui ke ne theklo da, damo da pangvui mo. Me heno kachomban ne dolo ti Korpi ho. Nang ke hula kedo-an kave an ahor long hedi, keducheng ahor bang ebong pangvui dunnoi. La-an ta melo, anke harlung nang thai choma vano ne long ne chomatpo me bang heno ma. Oi ta tepo. Jo tepo la chomat tha ya sita. Are, ba Korpi nang hem ke hor ke-er dong dang dang ma. Kali ti tepo, apa mo hor kapangvui ahut, sa ke-er apu nangklodun choma er hanglo. Ba Korpi pute ake jo pen hor ke-er jun thulong po pai la ho. Ta tepo ya sita chomat tha, choklo ma chokchelang ma. Ati, chomat nang. Jun medoplo Korpi. To Korpi, nang lokhai aphan cheteng nephan cheteng nangpitha to ingkoi tekang pune. Itepo non ke hor adorbar etlo si non ke cheteng pensi ingkoilo. To ante Korpi nang lokhai aphan cheteng nanglodun ne poisa ingkoi nangtekang pu, nephan cheteng abang ke baki lo mo ne nangchipipe he Korpi. He tepo ne so ne nanglodunde nang eju ta pharo isi lang hor apreng nangchipipe. Nangpipo ti Korpi ho, ne dormaha longle rek si nangpilongle rek lo. To Korpi ya sita pini cheteng nangpithu det tha to ne non dak nang hem masi jundetpo. Poisa ke ne penap penap nangpipo ti Korpi to please he. He tepo ne so ne nangpi thekthelo ne hor tiri chilu chok pule. Ba! Laso Korpi angthin langnopik heyo. Halang eju bak vangpo nang hupon der hem nangpidam tanpo arnivang hor nangpatun hor nangpada ake joilo nangjun ni thalak selak Korpi na. Ajan no tepo tangka avete ne ke hor ke nangpi thekthelo. Ai, Korpi nang ta, da, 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 hala nang lokhai han ke ponpiji poisa ingkoi vet do to, cheteng nangpidam ne dak jundetpo to. Ne lokhai han ke ante ponpipelo he tepo. Nang lokhai han ponpipelo Korpi, hor jun onglo laso sarbura, mo ke alivar sek hok polo. Nang aling lo de tepo ne ke nangchinidunde. Da, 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 Korpi nang ke hala hor nangpidam serang da. Ne lang joi dunno dak lo ho. To, arak le van tame, hor lang le van tame, van serak tha Korpi de nang. Amal chika pinai, pina do. Pini pen ke. Ebong si jun chotpo kangon. Pena pena. Jun jelo. Pusi semeke ne tangbom. Chodak po. Ebong ik der aphi bong ni nangji. Bong ik der aphi bong pli nang. Yeah. Opo. Pilo pai? Ne ik Jangja ke hor kangri bon tipo, halang roi sangti bali long si bang kelun ke kanti. Eh, lason ma, da hangon serang on da pai da, nang ik han hangon serang on da. Ba, laso so e morcha de jordet pahela ho. Ahor ta jun ta jun mepik la yo. Korpi arjik lang me son sot si ahor ta kitu kedok mane ke jun top top lengri tan la yo. Arlo achichu imu muni jingtang pecham pecham dolang ma laso bong long la jun dordedetlo. Bai, ahor bong kali le la ne jun dordelang kemarli. Iya, ahor bong kali ne ahor mi orer. Ne lang joi ta pemat lang ikrer ong lang jun ala. Lang ijun ke lang long tong bak son tot kijun me ne kangsam to ke perte thak avelo. Wah, asap so lang ijun ta lang roi thebahak nang nakong hele. Thalang, thalang, thalang ne lapi ne labangso Karbi Langpi lang ra lang jun. Dari ne. Ne joi thom phli junlo lang ta thepchet le lo ke ya. Oh, ik bang o ta ho ne pona hanglo. Ha? Kumalo, kumara bola ne panang ke. Ne lang jun nang pa-disturb. Nangpo lang roi tong si din kok mola ne lang jun nang pa-disturb dun re nangtum. Ih, bang ne po na theng pu yo vang sera rang o, ih. Ko-an bak apo mati la nephan lang jun nang pa-disturb ne vang lang. Nang chelem ri kumarli ne hor jun te no dak sini lo bong tum. Ha? Pila ka sabra nang nang hang pute nephan. Koson, nang ke hor kangri ha lang roi si lun kelun kekan kasar lang lok pute. Lun lo ne, lun lun lo kan ra kan lo ne, pilo lun le det kan kedet puke. Nang ta chinilo mati ka sabra ne ke singer, Rongphar singer puke. I la hor kangri ahut lun lun chochor singer e ko. Kolo ko ne na chopha dun hor nang van pilu ma ho. Therak re ma sabra nang e ha. Nang gilan phuk dak mo nang tang bak lo le nang nang sopo long hor cho hang therak re sabra. Nangpo aphan nang lason achipu hai lo ke di, ne nang kelun apoisa ingkoi ke konat lo. Korpi bolot hor kachodang kejun me-ong mane kejun del ko sabra. Ba lapu-an choklem hai aso so laju. Jangjapai, o Jangjapai, jo nang sopo ke hor kangri jo nang chelang tha jo. Malo nang kejun abang ke to nang than ta komatlo. Laso jangjal lo jo, rong juta moi hin kecho aphan pu ingkoi kelun ke ha a-ong sopi long hor paksi jun dam ke. Pai, laso sarbura alam ahok asap tin ripai nang. Alang si nephan ingkoi pai, poisa nang lutun hor nang nam pidam tha pu chinilo. Anpar ke mengkalu ke menthu ke lang ding de dei pai. Ne ke jun det lo hor thek lo ma. Oh, nang apo pensi pangcheng lok le di. Acha di sarpi ho. Pai, nang, nepo an theng ra di diri di. Kopi asarpi marlo nang apenan ha kachetheng kachechok eh. Oh, nangtum apo soi si bele di. Iya pai. Lai ko marli jo, avi ve asai klem lo bote reng aso dak ati. Nangtum tum aphan ke mo nang sarbura atum le hore nam dam nang to sita lason jun pide dam ako marli chere tu ho dei. Lapen nangtum le mo nang somar dolo pesame nang somar dhane hore nam dam e toi ta toi rihu. Toi chite ko marli mo latum na drangkan master bu. Ne ta korpi bolot ahor kejun pide ta lilo ke jo hem phuset lo ke ne pai long pe. To aja no jongsi video lang mesen mate channel subscribe mo video like no lapen share no ko marli. Hula like button pen subscribe button lo nari chingmun po pen ber tam tam tha ko marli to. Den de ko marli ho kardom kurvangthu next video lo chitam sunang dei. E bong ik det aphi bong ni nangji, bong ni ik det aphi bong phli nangji. Kengkam chejor ne ta kekeng tangsi, jaho lang thapu ke ne pu dere. Hor lang le van tame, arak le van tame. Bansera korpi hai na, jaho lang thapu ne puri na.